So hello friends, welcome back to my YouTube channel. Nai ye tongnai joto viewers, hing khe aini subscriber rao no joto no phai kaham yaphaih phi ou tini ni bo video kta wo. So hing khe friends, tini yo khe chung silai phi na chini tre keha YouTube channel ni income, abo khe chini Bru broi YouTube channel ni income. Abo khe Jinuka Reang ni, abo khe nang joto pho no si ou, Jinuka Reang ni keha YouTube channel tong ou, bung keha blogger, hing khe YouTuber, hing khe chini bini channel ni deing yo bung bini personal life, hing khe bung daily brekhe tong brekhe chá, hing khe bini personal life yo bung brekhe tongmung chámung joto no bung updates ri ye tong ou bini video ni deing yo, hing khe chung joto pho no abo no nai ye enjoy khe ou. Hing khe nang bung no support khe ni chu khe aini description box wo bini YouTube channel ni link tong ou, nang aro thanng ye bini channel no subscribe khe khruhlai di. Hing khe phai di friends, chung baluhlai ya mani bini YouTube channel ni income chung nailai nai. Bung tini jora wo YouTube channel ni deing yo bsa jora income khe phi ye tong, chung socialblade.com wo thanng ye joto analyze khe ye nailai nai. Hing khe ang taoh wo ro Google wo thanng ye search khe nai socialblade.com hing ye. Socialblade.com wo thanng hing khe chung ro wo bini channel ni mmung search khe nai. Hing khe socialblade.com open ong ha taoh wo, chung ro bai jing khaoh bai thanng ye, Jinuka Reang ni YouTube channel ni mmung search khe nai ro wo. Jinuka Reang hing ye ro search khe hing khe no phai nai. Bini YouTube channel ni joto suh details tongmo ro wo phai ye nuh yag phai nai. Hing khe friends, nang taoh wo ro nai ye nuhmai khna Jinuka Reang ni YouTube channel ni joto details tongmo. Hing khe friends, tini yo chung ro silai yag naima khe poila wo khe bini tini jora wo bsa ha video upload ong ha, bini subscriber bsa tong, hing khe bung brephuh wo bo bini channel no raisa phi ha, abo no se chung poila wo silai gra na. Hing khe taoh wo ang nang no poila wo sa ye khnari nai, bini channel wo tini jora wo bsa videos upload ong ha. Hing khe abo khe 244 tini jora wo bini videos upload ong ha bini channel wo. Hing khe bo pai hing khe chung bini subscriber ba followers no nai hing khe 56.5K subscriber tini bini YouTube channel wo tong ou. Hing khe 56K mane 56,500 plus tini jora wo bini YouTube channel wo followers are khe ba subscriber tong ou. Hing khe tini jora wo bini total views bsa phai ha bung. Bo 244 videos upload khemo ni bsing yo total views no chung nai ha sing khe 83,55,801 total bini tini jora wo views phai ha bini bo video ni deing yo. Hing khe chung ro wo country no nai ha sing khe to chung joto si ou, ro soi yag ya pho India hing ye chung joto si ou. Hing khe bini channel ni type khe music hing ye bung ro ri ye tong ou, ma hing khe bung ro sometimes music rao pho no videos upload khe ou. Hing khe bini professionally bung blogger se. Hing khe bini channel raisamo no chung ro nai ha sing khe 2013 se rao wo phnuh ye tong ou. Hing khe bo le actual le bini bo raisamo ni date ya. Hing khe bo le actually bini email poila wo bung open khemo abo date no se ro wo phnuh yag ou. Arpho bini chung videos poila upload khemo no nai ha sing khe chung bini YouTube channel wo thanng ye joto ni poila ni video no nai ha khe chung si nai bung brephuh wo bo channel no raisa. Hing khe friends, chung taoh le joto details nailai ha, bini bsa videos upload ong ha, bsa subscriber tong, chung joto no nailai ha. Hing khe taoh wo khe chung nailai yag naima khe bini income. Bung bo YouTube channel ni deing yo bsa jora income khe ye tong, chung abo no se nailai nai. Hing khe nang ro nai ye nuhmaimo dei, tini estimate monthly earning no chung nai ye naiphi ha hing khe ro wo $153 chung no ro wo phnuh ye tong ou. Hing khe chung jang khaoh bai nai ha hing khe ro wo phnuh ye tong ou 2.4K. Hing khe bo le actually chung bo no lasi ya, ma mi sing khe bsa YouTube channel state rao le bsa le income phai ya, bo le socialblade.com ni just analysis se. Hing khe chung ro wo $153 no le chung bini per month ni income hing ye rom ye lamai ou. Hing khe chung taoh wo bo no calculator open khe ye Indian rupees bai khe ye convert khe nai nai, bsa jora bung Indian rupees wo le income khe ye tong. Hing khe chung bo $153 no multiply khe nai, taoh wo $1 ni 82 rupees chole tong ou, are bo ye bo chung bo no $153 no 82 rupees bai khe multiply khe nai. Multiply khe ha sing khe ro wo bini total income baihkhouh ye phai ou 12,546 rupees. Hing khe friends, nang ro wo nai ye nuhmai khna Jinuka Reang YouTube channel ni income 12,546 rupees per month bung bo bini channel ni deing yo income khe ye tong ou. Hing khe bo no khuiphi ye chung bini channel ni deing yo, bini sponsorship rao no chung nai ha sing khe bung sponsorship keha ni 3,000 to 5,000 ni bsing yo bung lamai ou, ma mi khe bini 50,000 subscriber tongmo ni baoh ye. Hing khe bung aro ni bsing yo la ha hing khe bini income phaimai ou per month wo 20,000, around 20,000 per month bung YouTube channel ni deing yo income khe ou. Hing khe friends, bo no Jinuka Reang YouTube channel ni income nang pho no taoh wo nai ye simai khna. Hing khe friends, nang joto pho no taoh le si khna Jinuka Reang ni YouTube channel ni income. Hing khe friends, nang bo video brekhe ma tong yag ha, comment box wo comment khe di. Hing khe next video nang tui YouTube channel ni nai ni mchu, nang aini comment box wo comment khe phai di. Chung tini jora le asuh no nailai ha. Hing khe next video chung malai phi nai, joto no khakchang ha.